Anarako Andriamatoa Bruno Keza Souvenir, mipetraka eto Ifaty. La raha tantarany moa mikasika ny fiainan'ny taloha no sy hananiky zao, tsy ino zay fa vokatsy teto taloha ta Ifaty eto ny maro ty fia. Amizao sika mivola zao de lany ty fia, tsy misy ty vokatsy. Le toeram-pisy le tsonjo zany tsy mifanaraka amy ty hamaro ty olo mampiasa azy. Zany hoe mahatonga ty olo manao raha tsy mety io, hamaroe ty olo iaby sy le fonga vezo loatsy. Ka ny vezo marere zany mba mandeha lavidavitsy aroy. Fa ny tegna tsy vezo tsy avy agny, le mamoro hevitsy hafa i manao tarikaky valibato laro. Zaho moa asako amy fikambana toy ato, filohany fikambana Fimihara. Le fikambana moa tamizay, le 7 février 2009 ty niforona fikambana Fimihara tamizay. 13 amby fokontany ty olo mikamba amy Fimihara ao. Baka fitsitiky ka hatsa belitsaky mba hihevitsy. Zany hoe zany miasa tsanompia. Zany hoe zany tsanompia zay fitondrana azy amy malagasy, tsanompia. Fa ny iharoa iaby zany hoe atao hoe vato mahavelo. Satria zahay lafa nanapa-kevitsy mikasika ny vato mahavelo iny, de diny amizay amy Faritsarova. Le Faritsarova zany fa maro gny fia ao, de lafa maro gny fia ao, mba hivantana le fia baka amy Faritsarova ao hikapoky amy le vato mahavelo. Satria moa iny moa tsy hanampia, raha io ho maro, tsanompia io tsy ho raiky avao fa ho maro. Zahay fa tsy handeha lavitsy aroy, mba tsy handeha lavitsy zany ka zay zany. Manao fiaraha miasa indrindra moa fa tena refi dokotoro zany ro tena miara miasa. De refi dokotoro zany miarakaraky manaraky raha io eo, satria i zany mba appui tekniky zay, misy tekniky angany refi dokotoro any vato mahavelo, na fombafomba fametsaha azy, na fombafomba fanganovana azy. Ty fanganaovana vato mahavelo mahasoa, satria mampahasoa azy vokatsy maro. Zany hoe zany taloha tsy nisy fia zay, hananiky zao zany, io zany mampisy fia azy, satria raha reo zany laha tena atao eo, hiterahy ty fia, hijanona ty fia. Le fiarova harenandriaka amizay moa, ny raha misy ty tanjona amizay moa resaky fiarova ty, atao ny fiarova maharitsy. Raha apetraky iaby io tsy maintsy fehezy maharitsy avao satria atao ty hampaharitsy any raha io.